En realidad éramos un cuento de hadas. Ya sabes, el tipo de cosas en las que creemos cuando somos niños y que recordamos incluso cuando crecemos. Hubo un acuerdo tácito en nuestras primeras miradas. Aunque ni siquiera nos conocemos a medias, estábamos completando nuestras deficiencias. Yo confié en ti. Me apoyé en tu hombro con esa confianza, incluso mostré mis partes vulnerables, porque lo sabía. Fuiste algo que sanó mis heridas. Soñamos tanto. Sueños que no nombramos juntos pero miramos en la misma dirección. Teníamos risas que no encajaban en las noches, las oraciones silenciosas que dijimos mientras nos quedábamos dormidos juntos. Éramos muy compatibles el uno con el otro, quizá especialmente en nuestros corazones. Pero un día cambiaste. Un día, ya no pude ver el nosotros en tus ojos. Tus frases quedaron incompletas, tus toques se volvieron distantes. Todavía estabas conmigo, pero tu alma estaba en otro lugar. Mientras yo seguía diciendo, nosotros, tú en silencio te dirigías a mí. Y la traición simplemente llegó. Lo entendí no con una palabra, sino con una mirada. Con la mirada familiar que vi en un extraño. En esa mirada tú ya no estabas, pero yo seguía allí. Me quedé callado. No quise gritarte, porque te amé. Y el que ama a veces simplemente se aleja. No sin lágrimas, pero sin mostrar lo que derramaste. Todo en lo que creía fue destruido contigo. Las canciones que escribimos juntos se quedaron en silencio, las películas quedaron inconclusas y los caminos se separaron. Pero aún queda en mí un recuerdo de nosotros en algún lugar. En ese momento me detengo. En ese momento mi corazón todavía preguntaba, ¿por qué? Él susurra. Pero ¿sabes qué? Tanto como la magnitud de la traición, luché con la realidad del amor dentro de mí. No estoy tratando de olvidarte, intentar perdonarnos, a nosotros, fue la parte más difícil. Ahora estamos lejos. Quizás ya te hayas convertido en el ser querido de otra persona. Todavía estoy intentando silenciar las frases con nosotros. A veces todavía me despierto y te recuerdo. Esa sonrisa, tu tacto, los momentos en los que me decías, nunca te vayas. Pero yo sé, empezamos diciendo, y nuestra historia terminó en soledad. Viví el nosotros, quizás solo eras yo en esta historia.